Nuestra tierra está llena de vida. Aquí nacieron nuestros padres y aquí vivirán nuestros hijos. Por eso, es nuestro deber protegerla, no dejar que la contaminen, que acaben con ella. Tenemos que cuidarla. Por eso exigimos el máximo impuesto a quienes exploten nuestros recursos naturales, apoyos a quienes usan energías renovables, que se detenga el fracking y que se garantice el derecho al agua. Nuestra obligación es mantener nuestra tierra viva. Por un movimiento por la naturaleza, un movimiento realmente verde. Este 7 de junio vota Movimiento Naranja. Vota Movimiento Ciudadano.